Helo, noswaith i chi a chroeso mawr i Sgorio. Nawr ni'n dechrau yn y brif adran wythnos yma a'r frwydr am y bencampwriaeth. Roedd hi'n sefyllfa'n arferol hefyd wrth i Gaerdydd ac Abertawe gwrdd o'i gilydd. 4 gêm i fynd, a tasa Abertawe yn ennill pob un, nhw fydde'r pencampwyr. Ond, gan bod y clybiau'n chwarae ei gilydd ddwywaith yn y rhediad bach yna, un buddigoliaeth yn unig oedd angen ar Gaerdydd ei sicrau'r bencampwriaeth am yr ail dymor yn olynol. Sammy Wyn. Pas flair ganddi hi yn syth at Ceiho. Yr ergyd gyntaf cael ei arbed. Ond Elisa Colli oedd yno. Y peiria'n sgorio. I roi Caerdydd ar y blaen. Chwarter awr wedi mynd. A teg deud bod y gol yna wedi bod yn dŵad. Josh Williams yn methu gwarchod y bel adna. Mae yna gyfle gwirioneddol fan hyn! A mae'n 2-0 i Gaerdydd. A gai honna di'r gol sydd yn sicrhau pencampwriaeth prif adran Genero i'r tîm cartra. Chivers ar bel oddi ar y trawst. Croesiad oedd i fod, dwi'n meddwl. Mae'n y bel yn cael ei dyrnu mlaen i'r bar. Gaerdydd yn dŵn y bel unwaith eto. Oakley yn ei gwneud hi'n dair. Ac ar ôl 10 munud o'r ail hannar, dos bosib na dyna ydy'r gol sydd yn sicrhau y bencampwriaeth i'r adar gleision. Chamberlain ar ochr i chwrs Cosby. Mae'n nath y golwr yn dda. Y cyfle Gaerdydd ymosod rwan. Y bel dros yr amddiffyn Ceiho'n gyrra'n y gynta! Ac yn ei gwneud i'n bedair. Cir lawr y cae, cyffyrddiad ymlaen dros yr amddiffyn, a Molly Ceiho yn rhwydo am y trydydd tro tymor yma yn ebyn Abertawe. Bosib iawn yn neud honna fydd gol dwytha'r noson. Am yr ail waith mae wedi taro ffram y gol heno. Amddiffyn Caerdydd yn cael ei dal, yn sefyll fel delwa am eiliad fanna. Caerdydd sy'n dathlu heno, buddigoliaeth gyfforddus yn y diliw y lecwydd heno, yn cadarnhau efo 2 gêm yn sbar na Caerdydd ydi pencampwyr prif adran Genero am yr ail dymor o'r bron. I thought we've been really good across the whole season. And yeah, listen, we set out a goal a couple of years ago to start winning trophies, start winning cups, start winning leagues, and we're doing that at the moment. And we've got to enjoy these really good times because they don't come often. So, you know, I'm just incredibly proud of the group and all the staff behind the scenes. Ac ar ôl y frwydr nos ferchar oedd y clybiau'n cyfarfod unwaith eto ar bar Llandarsi bnawn Sul. Ond roedd hi'n stori dra gwahanol. Capten Abertawe, Katie Hosford yn cael ei llorio gan Lisa Owen, a Hosford yn codi ac yn claddu 15 gol gyngred y tymor hwn. Bu Hosford yn agos i rwydo eto ar ôl troi, ond i hymdrech yn taro'r trawst y tro hwn. Fe gafodd Caerdydd i cyfleon ergyd Lisa Owen yn cael ei harbed yn dda gan Chelsea Herbert. Ac yna cynnig Ceiho yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Ellie Lake. Awr ar y cloc a daeth yr ail i Abertawe, Robin Pinder yn bwydo Emily Thomas a hitha'n gosod y bel yn daclus i gefn yr hwyd. Roedd Abertawe'n benderfynol o brofi pwynt ar ôl y golled nos ferchar a bu bron i 2-2 pan beniodd Jessica Williams yn erbyn y bar. Ac am y trydydd tro yn ystod yr ail hannar, y trawst yn nadur elyrch, ond y triphwynt yn hobi hyder Abertawe. Yn y gêm arall yn yr hanner uchaf, roedd hi'n fuddigoliaeth gyfforddus i Wrexham. TJ Dickens yn sgorio'n syth o'r gicrydd i roi'r tîm cartref ar y blaen wedi 10 munud. Cyn i Amber Lightfoot ddyblu'r fantais 10 munud yn ddiweddarach ar ôl gwaith gwych gan Lily Jones i greu'r cyfle. Bu'n rhaid aros tan yr awr am y drydydd, ond oedd hi werth yr aros. Ergyd wefreiddiol gan Rebecca Pritchard yn sicrhau 3 phwynt arall ar y graig i dîm Steve Dale.
Abertawe yn sicrhau'r ail safle sy'n golygu bod nhw'n gorffen yn y ddau uchaf am y degfed tymor yn olynol. Bydd y goliaeth y Seintiau'n golygu mai nhw sy'n cipio'r plas drwy ennill yr hanner isaf. Dyna ni felly llongyfarchiadau enfawr i Gaerdydd sydd hefyd yn mynd am y trebl. A byddwn ni'n dilyn y daith yna dros yr wythnosau nesaf. Mae da ni gemau byw o rowndiau terfynol. Maen nhw'n rownd derfynol Tlws y Gyngrair a hefyd rownd derfynol Cwpan Cymru. Built Energy. A gewn ni weld nhw'n dathlu'r bencampwriaeth yn codi'r cwpan yna ar ôl i gem fyw nhw yn erbyn Wrexham. Dydd Sul yma, mae hwnna am 5 ar-lein ac ar eich teledu clyfar hefyd. Nesa, ewn ni nôl at gwpan arall. Cwpan Cymru y dynion a rownd gynderfynol olau i gael ei chwarae y Seintiau newydd yn erbyn Met Caerdydd. Nawr, dathrediad rhyfeddol y Seintiau o dros 20 o gemau heb golli i ben penwythnos diwetha yng Nghwpan Her yr Alban. A freuddwyd o'r quadruple yn dod i ben hefyd yn erbyn Adrionians. Ond mae yna drebl ar gael o hyd i Craig Harrison a'i dîm. A Met Caerdydd oedd yn sefyll rhyngddyn nhw a'i 8fed rownd derfynol yng Nghwpan Cymru allan o 9. Evans, Vincent. Mae angen i Vincent symud mewn i'r cwrt i aros yma croesiad yma. Ydy'r croesiad am ddod Elliot Evans. Evans i gyd yn arbennig gyda Vincent yn mynd amdani! A mae Vincent, di'r hoer Met, yn heiddiannol mae rhaid i chi ddeud ar y blaen. Wel. Gwych na ddeud. Elliot Evans, mae rhaid fo'n neud o beth iddi hun fan hyn oherwydd da ni'n gweld mae amddiffynwr ar ei ddefo di mynd i'r canol, felly mae'n efo droi sydyn, cael y croesiad, penio i lawr i mewn i'r gornel, heibio Conor Roberts, gret o gol. 10 munud ag ychydig eiliadau o'r hanner cynta yn weddill. Roberts yn dod, chwaraes half Cabongo. Ceisio manteisio ar y ffaith bod Roberts allan o'i gwrt. Mae'r cyfle o bosib yn dal yna. Vincent cyfle am ail, ar ei droed chwech! A mae Vincent i gwneud un fwy! A wyddwch chi be? Mae'r stori yma yn mynd yn fwy ac yn fwy rhyfeddol. Am gol gyntaf o peniad, edrych o hon, trwy chwith, ping, bang, syth i gornel. Be mae Seintiau newydd yn ei wneud lle maen nhw'n edrych ar ei gilydd, maen nhw'n beio ei gilydd. Dwy gol i ddim, a fedrach di ddim deud bod nhw ddim yn heiddi. Young. Smith. Nawr ti'n mynd wthiad yn Cor Cosby ar Williams, meddai fo. A mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na. Ti'n gwybod beth? Maen nhw wedi gweld beth dwi ddim. Ond fe allai hon fod yn foment mor bwysig. McManus yn ei ôl yn y tîm cynta, yn ei ôl yn sgorio. McManus dim camgymeriad. Met 2, y Seintiau 1. Di cael ei nelu wrth gwrs am Vincent. Fo sy yn ceisio canfod yr ail bel. Mae gyfle arall i'r hoedd i fewn. Craven yn disgwyl amdani hi. Mae o'n cael ei ymwybyddu. Mae Cabongo mynd amdani! Ac yn y diwedd, Evans gafodd y peniad. Does na ddim cysylltiad fo a Redmond ar y postau bella. Mae'n mynd i giro'r peniad, yndi. Efo'r bounce, mae'n mynd i darllen ni. Mae'n rhaid o sgorio. Mae'n rhaid o sgorio. Daniels, nôl at Clark. Mae Clark di canfod lle, angen pas dda. McCarthy, McManus! Am gol. Ac yn sydyn, mae'r gêm di troi ar ei phen. A nath o just brofi pwynt dwi fod yn y tîm yma, a just y pwen na ar y foli. Dim siawns i lang yn y gol. Cabongo. Mae Williams di cipio'r bel. Mae McManus efo fo. Nôl at McManus! Ac oeddwn ni'n disgwyl hat-trick gan Vincent. Ymhen arall y cae mae di dod. A McManus yn sgorio i drydedd gol. A dyna pam bod y Seintiau yn feistri corn ar bêl-droed yng Nghymru. Young, mae o'n chwilio am ei gynta. Young yn mynd i hun. Bobl bach, mae rai bo hwnna gec o sbotyn am ai. Evans fel pladur drwy'r dyn. Ac yn sydyn, mae'n dadfeilio. Cic dda. Cic gan foi hyderus. Mae'r dair yn beder. Mae'r Seintiau yn rheoli. Daniels. Young. Young i mewn. Young am ei ail. Mae'r beder yn 5.
Mae o'n just fel hir a mae o'n unwaith eto just dangos I gyflymdra yn fan hyn. Ia, mae'r gêm di mynd I ffwrdd wan, mae'r gêm di gorffan ys dipyn, fi'n meddwl, yn y mani. Nawr te, mae Daniels ar rediad bach dasbiwch ar y lles gan Williams. Williams, cyfnat o Williams arall! A mae'n dod I Sislovic. A mae Sislovic yn troi'r 5 yn 6. A mae hyn yn biti. Ac os da chi'n anghofio gystal tîm oedd Met yn yr hanner cyntaf, ac i'r rhai sydd ddim wedi gwylio'r gêm yma, mae'n edrych yn chwalfa. Mae yna fwy'r stori na hyn. Obviously we made it very tough for ourselves, a bit tougher than we planned. Just a really sloppy start, and credit to Cardiff Met, they picked up on it and got 2 brilliant goals. But I think the reaction showed that's us at my best. And obviously for me personally it's good to be back and back scoring. Cadarnhad, mae y Seintiau Newydd yn erbyn Ceiconaw rownd derfynol Cwpan Cymru JD eleni. Bydd y gêm yn cael ei chwarae ar Rodney Parade ac yn fyw ar S4C am 5 o'r gloch ar ddydd Sul yr 8 o Ebrill. Gyda thair gêm yn weddill yn hymor cyngred y de, pwynt yn unig oedd yn gwahanu Llansawel ar y brig a Llanelli yn ail, a gan nad oedd dim gêm gan Lansawel ar y gyroglith fe, gymeddwl Llanelli y cyfle I gamu nôl i'r copa drwy roi crysfa I bont ar dawe. Wedi I Ethan Can agor y sgorio gyda'i 15fed gol gyngred, James Parry rwydodd ar ail gyda'i gol gyntaf yn y cyngred y tymor hwn. Ac roedd un dair cyn yr egwyl. Tom Hillman y tro yma yn manteisio ar linell amddiffynol uchel yr ymwelwyr ac yn gorffen yn gelfydd oddi ar y postyn pella. Daeth Pontardawen agos I dynnu un yn ôl wedi'r egwyl, ond bollten Rio Booth yn taro'r bar. Y capten, Joseph Hopkins, beniodd y bedwaredd I Lanelli, cyn I bethau fynd o ddrwg I waith I Pontardawen. Ffrwgwd ymhen pella'r cae a Steve Berry'n gwthio Curtis Gemmet Hudson ac yn gweld I ail gardyn melyn yn y gêm. Roedd na amsar am un fach arall I Lanelli. Ethan Can yn creu, Gemmet Hudson yn taro a Llanelli nad ennill I lle ar frig y tabl. Cadarnhad bod Aberteileri yn ymuno ar fenni wrth ddisgyn o'r gyngrair, ond mae'r frwydr yn parhau I weld pwy fydd y trydydd clwb I syrthio. Mae'n dyn eithriadol ar y brig rhwng Llanelli a Llansawel fydd yn cyfarfod ar benwythnos ola'r tymor. Wrth i'r tîm a ddal I fyny ar 'i gemau wrth gefn match y ffynon mewn safle cryf bellach tua'r brig. Mae canlyniadau'r panel trwyddedi i'w clywed yn yr wythnosau nesaf fydd yn dylanwadu ar bwy fydd yn codi a disgyn. Nawr, mae wedi bod yn dymor bach od yn yr uwch gyngrair, achos mae treian o glybiau'r gyngrair naill ai wedi colli pwyntiau, neu yn wynebu cyhyddiadau, a all arwen at hynny. Dim ond 2 wythnos sydd ar ôl yn y tymor. Un o'r clybiau yna sy'n aros I glywed beth fydd I tynged nhw o ran colli pwyntiau yw Aberystwyth, ac yn nhw yn y 2 waelod ar ddechrau'r penwythnos. Ond serch hynny dim ond pwynt tu ôl I Ponty oedd Aber gyda 2 colwyn, 1 pwynt tu ôl ar ei gwar hefyd. Mewn tymor arferol, bydde hon yn gêm fawr, ond gyda'r posibilrwydd o golli pwyntiau yn dal I hongian dros dîm Anthony Williams, roedd hi'n gêm enfawr, gyda 4 pwynt ar y cae yn hyd yn oed mwy gwerthfawr. Aberystwyth yn I gwyrddau di arferol, yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf yma, fel da ni'n edrych ar bethau. Mae yna gyfle fan hyn I Aber, cyfle cynta'r gêm! Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Truman. Hartley, mae'n ffindo'r lle yn y cwrt a mae'n bwrw'r target o'n I fi, mae'n rhaid i fe sgorio fyna. Mae'n gweld y gol geidwad, ond mae'n rhaid I mynd i'r gornel dde neu gornel rhwyth fyna fydde Hartley'n siomedig. Ben Willem sydd I gymryd y gic. Mewn safle ddawol. Codi'r beli mewn I Cwrs Cosby ac pan yn ôl yn amddiffynioedd eto. Dwy ar gyn I cael ei rhwysto, wedi dod I Thorn! A Jack Thorn, capten Aberystwyth, oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Hanner awr wedi mynd ar ffordd Llanelian, a fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y frwydr I aros yn uwch gyngrair Cymru.
Bach o ping-pong ar y postyn pella, John Owen a Iwan Lewis. Ond mae'n benni lan wrth trad y capten, a mae fe'n benni ddi yn glenigol. Creedy yn hir. A fe betriso Dave Jones. A fe gyrheiddodd Lloyd Marsh Hughes yn o gynta. Ond Pennod yr eilydd heibio'r postyn. Marsh Hughes, neu popeth yn gywir y fyna. Just rhwng yr amddiffynwr a Dave Jones yn y gol. Gael i Pennod i. Sei ar darget, bydde hwnna yn gol. Aber yn istan ddyfnach ac yn ddyfnach bellach. A mae yna gyfle yn fan hyn. Iwan Lewis yn trio sgwario'r bel a Steph Davies. Mae'n nôl at Lewis. Lewis yn cymryd i amser ac yn tynnu ergyd i mewn i'r hwyd ochr. A mae'n bosib bod Iwan Lewis wedi cymryd gormod amser i feddwl amdani. Ti jyst yn disgwyl Aber i cymeryd cyfleuon fel la. McCready trio ffindio'r allwedd i ddatgloi'r amddiffyn. Pennod Downs i lawer! Atkins oddi ar y trawst! A fe groesodd y bel y llinell. A mae'n gol i'r tîm cartra. Ac efo 2 funud i fynd o'r diwedd, maen nhw wedi cael y gol sy'n unioni'r sgôr. Wel, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. McCready yn ganol popeth. Downs ar Pennod ar draws. Gol i hunan gan Kirkman. Billy Kirkman drian o rhaid efo fynd amdani. Mae'n cymryd cig gornel rwan ar ochr arall y cae! A mae mewn! A mae Aberystwyth wedi mynd yn ôl ar y blaen! Zach Hartley efo'i gol gynta i Aberystwyth a nachu amser i wneud eich marc. Wel, am drama. Mae Bale Droid jyst gallu fod mor greulon rhywythau. Bai Colwyn yn meddwl bod nhw'n nôl yn y gêm ma. Ond Hartley, rhywsut, rhyw ffordd yn cael ei mewn i gefen y rhwyd. A dyna beth sy'n bwysig. Bale ymlaen, Canavan ar ei holi, Canavan ddim yn cam sefyll, Jay Canavan yn y cwrt Cosby! A'r ergyd ar draws wyneb y gol, fe gafodd Rhys Truman y cyffyrddiad lleia, a bosib o hwnnw yn gyffyrddiad holl bwysig. Yes, we stuck in, we determined, we got our just rewards. And you know what? It's a battling performance and that's us, that's what we do, that's what we're good at. It's just disappointed to concede when we conceded, but it's a battling performance and we got 4 more battles to go. Aber yn fuddigol felly, a bydden nhw'n camu dros Pontypridd allan o safleoedd y cwymp pen na bai Pont sy'n cipio'r 3 phwynt gartref yn erbyn Hwlffordd. Dafliad hir gan Wilson i Fawcett. Fawcett ar draws tuag at y postyn bella sut ar y ddiar. A fethodd Ricky Watts y cyfle ar o'r postyn. Pontypridd yn cael ei dal allan. Ond oedd Watts ddim yn cam sefyll. Fawcett oedd wedyn. Ond o'na'n gyfle uraidd. Wilson ar dafliad hir mewn tuag at y cwrt 6. Jenkins ar ôl Pennod. Arbediad wych gan Ashley Morris. Wilson yn hyrddi'r dafliad na. Y symudiad yn wych gan Jenkins ar ôl Pennod. Bron iawn ar ei Hwlffordd ar y blaen. Dyer. Codi ben mae Humphries ar ras lawr. Yr asgell lle mae tu cefn i fôn. Humphries gath ei faglu naddo. O, Gicor Smotin yn dimahi. Y dyfarnwr cynnwrth hwyl dynodi fo Humphries di cael ei dynnu lawr gan Ashley Morris. A Brwsesi. 4 gol yn barod y tymor yma. Erbyn yr ben Ashley Morris yn y gol. Droed chwyth a Brwsesi yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. A gyda llai na 3 munud o'r 90 yn weddill. Edrych yn debygol bod y 3 pwynt yn mynd i'r gorllewin. Cyn dechrau'r penwythnos, pwynt yn y gwahanu Hwlffordd yn 7fed a Phenod yn 8fed. Gyda Hwlffordd yn fuddigol yn Ponty, roedd angen y 3 pwynt ar Rhys Griffiths y dîm i aros ar ei sodla yn y ras am y gemau ail gyfla. Ond i gefnwyr y Pennod, Kane Owen a Miles Davies drio'i lwc o belltar, doedd dim ffordd heibio i Mike Lewis yn yr hanner cynta. Wedi'r egwyl, y Barry ddaeth agosau fynd ar y blaen, ergyd Keenan Patton yn cael ei harbed, a Billy Board ar dacl allweddol i rwystro gol sicr i Sam Snaith yn erbyn i gyn glwb. Ond wedyn, fe ath hi'n fler ar Barc Jenner. Rhys Davies yn gweld ei ail gardyn melyn am sathru ar ffer Cion Reffel.
Cyn i Oli Hilbert wastraffu amser yn y munud ola a derbyn 2 gardyn melyn y syth ar ôl ei gilydd. A'r Barry'n gorffan y gêm gyda 9-1 ond yn sicrhau i 6ed gêm cyfartal ynol. Penwythnos arwyddocaol wrth i Aberystwyth godi o'r 2 isaf, ond gyda Aber yn dal i ddisgwyl clywed os bydden nhw'n colli pwyntiau am fethu a chwarae i gêm yn erbyn Ponty, mae'n bosib bod na dro arall yng nghyngfon y stori hon. Yn unig gêm y 6 ucha dros y pas, roedd Cei Cona'n ceisio cymryd cam yn nes at selio'r ail safla gartra yn erbyn y Dre Newydd. Bradley, Josh Williams mewn i'r canol dros ben. Wytseli cael ei chlirio ddi ar y llinell. Ac allan, wel dihangfa fanna i'r Dre Newydd. Croesiad i mewn. Kai Edwards oedd yna, ond y bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Harrington i mewn. Bel oddi ar y trawst o Wytseli, dwi'n meddwl wedi cael cyffyrddiad hefyd. Dwi'n meddwl na dyna oedd y bwriad gan Harrington, ond mi oedd o'n chosi problemau i Wytseli yn y gôl a mi nath o digon. Eddie Clark, cymryd sy'n sydyn. Noah Edwards, Edwards ar ergyd. A Wytseli'n helpu honna dros y trawst. Cei Cona cymryd yr geic rydd yn sydyn. Noah Edwards yn mynd am gonol ucha'r hwyd. Gwaith da gan y golwr. Aaron Williams, cyfla am groesiad y fyma. Sears yn penio'n glir. Tygats Jack Burnham, sotliad yn ôl. Dominic Smith i mewn yn ffyrnig, ond yn ennill y bel. Bel nôl i'r canol. Sutton clirio. Callum Roberts, Disney. Aaron Williams. Williams ar ergyd. Cei Cona. Galw am cic o'r smotin eto. Ond cic ornal, di'r penderfyniad gan Mr Jones, y dyfarnwr. Dwi'n gwybod os oedd nhw wedi gweld llawio. Mewn mae'n dod. Cael ei chlirio. Cowens. Nôl i'r canol, Dominic Smith. Dominic Smith am arbediad gan Andy Firth. Gwaith rhagorol gan y golwr. Smith yn reoli ar ei frest. I llgada fo'n goleuo, gweld y gol o'i blaen o. Ond Andy Firth oddi ar ei llinell yn gyflym ac yn gwneud yr arbediad. Canlyniadau'r penwythnos yn golygu bod Cei Cona wedi cadarnhau i lle yn Ewrop eto eleni, boed hynny drwy ennill Cwpan Cymru neu drwy orffan yn y 3 uchaf. A gyda phedau'r gêm yn weddill, dim ond 2 bwynt sydd ei hangen ar y bala i gipio'r trydydd safle a'r trydydd lle yn Ewrop. Wel, dyna ni am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni fel arfer. Cofiwch bod yna gemau byw i ddod penwythnos yma. Aberystwyth yn cwrdd â Phenod, gêm fawr i chi yn y gwylodion yn uwch gyngrair Cymru. A wedyn, yn y brif adran, Caerdydd yn cwrdd â Wrexham. Mae'r 2 gêm am 5 ar 2 yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. A wedyn, ni nôl nos lun nesaf hefyd gyda mwy o eich pwyntiau y gorau o bêl-droed Cymru. Hwyl fawr i chi.